Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hingke bahai tangwai khajani marate ke jingson kha khayo narwa jatana kaham kuruna tangna hanai hingke angtini haina hai tai ke son narani bagai tini kaisa je chikon mikon blogger tongnai rok hai ka kotor phan ongai mana tai chikon phan ongai mano boroni video notiyai tini ang kaisa expose khainai narok nge nai tuni bayap song pilani simi paithak jora in video no tamne hingke boroni logio bunyi to phani borok guru hingka angke boroni blog nya tai boroni reels video nya tai borokni video snamjaknai camera o boroni logio boroni phan kwrui aba hai ungui tongbayo tabuni dino aba ang joto burirokno saya je ungui tongnai koyekjona burirokno si sao haipano ang I video no nugoi video snamya hanoi tongmani no haino hai tai kaisa mo haino buni do phani borok bai video khaijar nugoi tongo abani bagai ang tini I video no belai khina snamnani bagai important marikha tai abani logio kaisa chini momo no kaisa add khainai tamni hingke chini momo bobo bini ageni je styles khai je video snamani abo bai ingjakliya taibo katal mane bini style ok kairingoi tongkha haini bagai angtini I video no snamnani nangkha bui kubangma borok no snamka momo borokni bagai video pia bat ang snamya tamni hingke nai tongmani tai ingya haina je katal bini mane style ok tikhlai tongo abni bagai tini ni hingke o video belaikina boroni bagai ang sanamnani hinai ma phaikya phadingke babsang jung puilana suru khalesi no chini puilani video ni simina. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Telepon Mia. Arekta bornai to eta kan mule Dapra lagi gore daw. Kita शुरू कर लेते हैं. video में video hingke bayap sungna rok nupai khana blei kaham kino borok camera ni bus kang rogo botuike video snamoi tong tai botuike YouTube channel logo kam khainani bagai botuike video rok snamoi tong tai o video kaisa viral ungoi thangka borok video upload khaika khaya abato saimeya haipano viral angkha jungmankha jungtabok expose khainai bui hingke buni do phani borok rok bai tai toha kosom rok bai botuike haksaloi tongoi mano abono wana laijak tai borok hingke botuike toha kosom borok rok bai srabai thangoi mano abono borok khai salbrumno chinta khai tongna oborok khai burironi bagino tai bo chini tiprajwk tai bo kulugu tai potre podok bo khaijagai tongo tai butharjago kubangma norok nugini tongkhana tabuni o jugo social media ni jugrogo hai tomung tongnai burironi bagaino hingke babsang phadi sungtop tai ke san next video thanglainai hingke babsang norok nugbai khana blei botui khlaiei reels video khaikangke viral ungno abno mangse Wansa goi tonglayo tai buni do phani borok rok bai video reels video rok khaikangke abo belaikina viral ngai aboni bagaino borok buni do phani borok rok bai thangai saraboi video rok khainani nango tai je chini Tiprajwk tongnai viral engjiya borok rok hingke borok rungyata boroni joratoi borok hingke rungoi ni buni do phani borok bai video khlaikangke se bong video rok belaikina viral ungo kubangma borok hingke buni do phani borok bai ta gadal hinai phurungoi tongo pia borok hingke buni do phani borok rok bai srabai gadalai phaidi hinai che phurungoi tongo social media ni bisingtui phadingke tabuk last video thanglayano chini momo ni video no tiyei nailayano bo botui khayai tai bo acting khayai video rok khlai abrono chungtabo nailayano agio hingke momo ni acting omhai tongmani tabuk hingke pia sen sungoi thanga tabuk hingke bo acting katal nahar phika haina hete isa bini audience rongno interest kainani hinoi haina hai katal acting nahar phika obongkha bini katal acting ikonai nidi hingke bayap sungnor kaham kena nukbai khana chini momoni katal acting
botabuk bahai ke bini audience rongno interest kainai abo bono saimanai noro kaham kono nukbai khana blei bo katal position rok nawi tongmani khanadi momo ang noro kaisa kok sanai nung ani o video no nungmani ulo comment box phaiye nangnaya comment ro ta khebedi tamni hinke ang haino nangnaya video rok sanamya jeta mokol gedalia o video rok no hingke si ang sanamu kubangma nini video lai thangka ang nini bagai video sanamya piaba in video nungmani ulo ang nini bagai video ma sanamka hingke khajani marte kising sondro kaham kina nugui no man khana in sikon sa video ni bising tui katal position katal acting rok no tiyoi hingke bayap sondro ani o channel a katal fighting hingke subscribe khaya ko hingke please tabna subscribe khayai gana ni bell icon sinai all press kinadi tamni hingke ang katal video upload khayo apro narani orana jotan chei sikang sogina bagai hingke bayap song video tin bagai asuk no haina hemale friend bai katal update ni bising tui tai nar bo jotan ka hamprong no tangdi